Santo. Di Apo at ako magana kayo. Kasalamat ka. Naman tayo yung karanagan ti St. John Paris, ti San Juan Abra, para iti recollection sa Lubiga. Kastama ti panay kararag ti minatay ng runa kini Norberto. Ibigan tayo dali ti basbasol tayo kapag panakirano tayo kada iti nasantuan ang misteryo. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayon. Amen. Malalag tayo. O Diyos, pinarson ket ito rayon dagiti amin nga adda, kaasyan na kam kadi, iparignan kat kadakam ti pamakawan mo, tapno agserbi kam ken ka iti amin apuso ni, kapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ken Diyos, isa mo ipagbiag, ken magipag-arigan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos na agnanayon, na awan din ka na. Amen. Di maibasa na daw, iti muna surat ni San Pablo kini Timoteo. Isurong ket kasabang ni gitoy, natangsit ken awan amo isya sino man ang mangisuro iti sabali ang panurisuro. Ket saan nga umanamo iti sao ang tao ken ako tayo a Jesucristo, ken iti panursuro ti pudno a relihiyon. Ti hasta a tao ada sakit na ang makisupyat, ket makiapa may papantalig iti balikas ang nagtaudan ti imon, ringgor, pamadakes, dakes a paling pagarok, ken kanayon a panang supsupyat karig iti tattao a rinuker ti panunod na, ket awanen ti kinapudno kadakwada. Ipagarap da may sa pagsapulan ti relihiyon. Agpaisumet ket bing adadakkel a magun-on iti relihiyon, nulaket mapnek tayo iti adda kada tayo. Anya tinyag tayo dito lubong, awan. Anya ti mairuwar tayo dito lubong, awan. Isut gapuna ano adalakit kanen ken pagananay tayo, umdasen. Ngayon ti siya sino man agtarigagay a bumakna, matnag isuliso, ket maipalagpog iti adu aminamaag ken makadadael at tarigagay. Ang manginurumen iti tao, iti panakadadael, iti ken panakapukaw. At di panagayat iti kwarta, isut pagtaugan iti amin ang kita ti kinadakis. Simina ti sumagmamano at tao iti pamumati, gapu iti tarigagay at bubaknan, ken nagsagabada iti adu aladingit ken yadaan. Ngem sika, kas may sa atao ti Diyos, masapul nga daywam ti gitoy. Ikagumaam asuruten ti kinalinten, tinadyusan abiyag, ti pamati, ti ayat, ti kinaanos ket kinataknem. Magirupak ka na imbagi ti tinatan ko kadangadang ti pamati. Gunudin ti biyag ang nanayon, ang nangayaban ken kan ti Diyos, hindi impakaamong ti kinapudno iti samo ti adu asaksi. Isa po ti Apo. Abiyaman tayo ti Diyos. Nagasat dagiti mangbibig ana panglawda kadagiti ni espirituan abanag. Takupada ti pagarian ti langit. Sa lagi man bigbig at ang pangalda na espiritu at abanag, takuha na pagalayan nila. Apay agbutenga ka ti peggad. Numalawlawak kadagiti dakes a kabusor. Wenno kadagiti tattao agtelek ti kinabak nang da. Ket pagpasindayag da ti adu asak ni kwada. Sa lagi man bigbig at ang pangalda, kadagiti na espiritu at abanag, takuha na pagalayan nila. Saan nakabailan ti tao asumbutin ti bagina? Saan namet ang mabayadan ti biyag na iti Diyos? Tanangina oray ti biyag ti tao. Ti kabailan ng ibayad, dinto makaanay, at numabalin ng agbiyag agnanayon, ket mailisi iti tanem. Sa salitan ng win, ang mga espiritu at abanag, takuha na pagalayan nila. Di ka agbuteng na bumaknang ti may sa tao.
no dagitis sa mikwana umadulang umadu. Taintun matay dinanto maitugot ida ijetanem, dinanto maikuyog ti kinabakman na. Dahil sa kagiman namin, napanglaw na ng Espiritu at abanag, akukuha na ti pag-arian ti langit. Unay na mapnek ti tao iti agda maabiyag na, wenno maidaydayaw gapu iti kinakaranay na. Matay tumad laeng akas kaligiti ang mana, ket maiti punto kadakwada iti lugar ti agnanay asipnget. Dahil sa kagiman namin, napanglaw na ng Espiritu at abanag, akukuha na ti pag-arian ti langit. Ulan mo'y di pagarian ti Apo, kas maibagay, ket amin tumaited tuken ka. Ti Apo at dakong na tayo. Kasta mga ibalikan ka. Di pa na kayo maradawag tinasantuan ng Ebanghelyo kasing surat ni San Lucas. Gloria ti kay kawa. Sinursur ni Jesus na itiilik ang barbaryo, ket inkas kasabana, tinaimbag adamag, maipapanti pagarian ti Diyos. Kinakuyog na dagiti sa mapulo ket doon adalan. Kinmuyog na ti sa magmamano a babae, anaagasan kadagiti sakit da, ken kadagiti dakes nga espiritu. Ni Maria Manadan Magdalena, anakapaksiyatan dagiti pito, a demonyo, ni Juana nga asawa ni Kusa, at katalik ni Herodes. Ni Susana, ken nadupay a babae tinangipaay kadagiti sa ningkwada, akas tulong ken ni Jesus, ken kadagiti adalan na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dahil ti may paikin ka, Kristo. Ngayon, ti muna nga maibasa, surat ni San Pablo kadagiti, surat ni San Pablo ken ni Timoteo. At kayo dito pagsasama ko na in public, do not speak about religion. Unethical na yan. Lako manong hanggang katapamat yan, hang rumbang nga pagsusubangan ti pamati, ta kaslabastos, mati unethical hanggang nasaya nga sursuro, kadagiti daddo mga pag-ayayat ta, haan nga tapno parwaran ti laing ti dadduma, uno amon ti namuno saan tapno kasano ka una haan nga tapno kasano ka unag ti pamati ti dadduma. Di ipadlaw da sa nalalaing na ti Biblia, isuda ka nung ti maisalakan, isuda ti iso nga no siya ka haan, tapay may isa na tamam mo, nalaing ka nung ti Biblia, tapay binasa na ka nung ti Biblia, isuda ka nung ti trabaho at basbasa da ti Biblia, kung nagsasaudan kas la biblical scholar dan kung ada dagiti proper at dagiti nagadal nga makaammo no anya ti kasano ka nagbasa ti Biblia at nagbasa ti Biblia nga for the sake of study anya ti study basahon no sino nang surat kaano ana isurat sa dinno na isuratan na anya atsempo ana isurat iti panahon da. Tapos makita di sitwasyon na apay nga kasjet in surat da. Tantay mabaling isipit at ayan tayo, di ayan da. Ayan da mo din kan basa di Biblia para i-sharing, personal na sharing mo no nya ti mensahe na para kingka. At damo rin kan basa di Biblia nga kararag. Talaga kita kararag mo di diyan panang kita sarsal mo kadakan kanta di diyan. Ada mo rin ang basa ni Biblia, tapos maamam ni ay ti Diyos ken ni Apo Jesus no kasano ti panang kuana. Kada ti tungod na kita kapata basbasa ka ti Biblia, kasla Biblia gali eskwela, wala ka haan magalit. Anda gitay nagagal na talaga, naisuda ti proper na gisuro. Kina binasa mi man Father. Kapila nangala ka ti libro ti engineer, binasa engineer ka mutan. Binaglakan ka baling abogado na aming nga libro ti abogado ka lakad ka basakad abogado haan anda among isuro pinanda
Kaya dyan na duma, isuliti kong kunan ng ito ni. At paiso kunan na, at kita'y pagsusupyatan kunan na ni Apo Isus. At ringgor kunan na ni. Kunan na to eh. Isurog yun ikasabam da ito, natangsit, kanawan amot, siya sino man ang mag-isurog sa bali panurusuro, kat saan na umanamon ti sa ako nga nagtao kinapo tayo Iso Kristo. Ken ti panurusuro ti pudno a relihiyon, unana, iti kastari tao nagdasakit na makisopya. Dati, ti kasta tao ada sakit na makisopya kan makiapa may papan ka dagiti balikas sa pagtaulan ti imo naringgor ken pagmadpalakas. Ayay, kanayo na makisopya ti tao rin mo ti panunod na. Kanan awanan ti kinapudno kadakwana ipagarup ta amay sa pagsapulan ti relihiyon. Isa diya, business namin kanya. Isa diya nga damor na damagadir at damo maalilaw da. Timan kas la iso ti mission kanya na diya. Tida tayo, pulos na handa isuro ti panakisopya. At the proper nga no debate ti kaya tiyo, at the proper nga makidebate. No another, at the proper nga isuro. No ti obligasyon tayo laan no basahan ta Biblia. Hindi ka siya magbasa-basa. Nabasa the mensahe na kanyang para kanyang daya. Yung dendong na nalaing no gusto di mensahe na. Kasi di kuan na isunahan tayo ng mission eh. Papan mag-isop-sopyo at makililin na ing. Kantay mo na nalaing. Bayan yung lagi ito nalaing nga agin lalaing. Sudah karuti agin lalaing. Kanya aba kung ayat agin lalaing mo rin agdipa-dipa ka agin lalaing karo. Kaya di ko na. Gusto nga tayo kita tayo, tinagpintas ng mensahe ng Isurog na tayo. Nung nasaratan ni Apo Isus, kasano pa ng paunad, umuna dito yung agbasa ng Biblia. Dumugag, iti sa una sa bagay ni Naldo ka makinisa ng Biblia, di bas-basahan tayo niya. Dendeng nyo nga nalaing. Gagay tayo, sumbat ka dawahan, aglulumbang sumbat ka na tayo. Agdendeng ka pa, mong kawo mo di panunod mo, uri makinis-mis sa kawo mo. Dapat ipapuso di sa una. Iso di pa nang paunod. Ti sa uti, Diyos kanya tayo sa pangpaunod, ti pamati tayo. Kadagya ti rumbon ng aramidin tayo, damor nga basbasan ti Biblia, damor nga pagpakumbaba, damor nga ada di mensahe na kanya, ada ang katinamnama. Tanamnama na rutitin niya po, Diyos kanya tayo, niya rin nanamnama, uray na ada mapasama, kada challenge na tibiyag tayo, ada panlupog tibiyag tayo. Adang tulad tanamnama, tayo katikayat ti Diyos, niya tinamnama, makipag-ungar tayo ito, kukuha na tayo ito. Sumahan nga mo mga agayak, han nga mo mga pakumbaba, han nga mo mga garamit pinasaya, kuray pa maligregatan, taray tanarot tayo, niya tinamnama tayo, kukuha na tayo ito ngayon. Kaya nga pa nagbarbaliw, ti Ebanghelyo, dahil ibabaan niya si Musurot kini Apo Isus, isudan na kita'y nakasara na niya dyan napaksyak ti demonyo katakwadan. Sumurotan kini Apo Isus, sino dahil na Maria Magdalena, gito'y, nagitay pasurot ni Tawana, asawa ni Musa, katalag ni Herodes, intada pa sa nikwadan sumusurot na din, apaya nasarakan dalamin ni Apo Isus. So dahil si Murot na magtan nga nangikas-kasaba. Nagyiti putputnohan nga, tinaling ti Biblia ka dahil tayo amuna tayo pa kung babakin dahil tayo amuna nga ibiyak, no, anya nagyan dyan, Biblia haan nga, so kalkalingan, so kasisigla. Bayan yun, so na kasisigla. Kaya may bagay, hindi pamati. So, aramid kil pamati, nagdanggay day jay para hindi ako Yesus. Yan, kas lakala Biblia, si Biblia na Biblia, kunadan, kas jay. Lakala, awit-awit mo ta Biblia, bibiyag mo, oray na oray na ikabisa mo, versikulo, noong anda ni ako Yesus, isubiyag mo, kas na Biblia, bibiyag mo. Kasi naging tipasurot ni ako Yesus, masarapan ta ni ako Yesus, sumursurot dan, nagbalbalik yung puso dan. Intenda ti biyandan kini Apo Yesus. Magnos
paay ako ay dayawan ken pakaigoriyaan tinagan na ken kastamet ako ay magandayo ken kadagbuan ken santuan nga iglesia niya. Apo timudan kada si aayat dagiti karkararag mi kat awaten dagitoy daton mi. Iti kasta ti panagdaton ditong gamay sa kada kami agbanag a pakaisalakanan dagiti amin at tattao gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at ako kada kayo. Salamat ken Nagkayo dagiti puso yo. Adada na si Tatag ay ti Apo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. may gagawin ko. Pudno na ya may karigat rumben annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan na amaman nakabalin katag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Rambakan mi asi aayat ti papatay na ipaduyak-yak mi tinabyaga pamati iti panagungar na. Orayon mi tinatalged anang nama tinagloryaan to panagsublinan to ditoy daga. Anansata makidanggay kami kadagiti sa santos ken amin nga angheles amay bunannag ken kagat ko nami adiag sarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, at Diyos iti amin ang paswa. Ilangit ken daga nakluda ti pakaydaydayawang, usana iti pangantuan. Madaydayaw ken way sinagad ti Apo, usana iti pangantuan. Pudno unay apo abiid ka akina santo ket sikati gubwayan ti amin akina santo. Dawaten mi ngarot ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno panbalinan kati paay mo ida kada kami abagi kada ni apo ni ang Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuhok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kada itoy ti bagi iso mayawat to amay paay kada kayo. Tamat akalpasan da hindi pa nang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, katuminom kay amin iti daytoy, daytoy ti kalis ti darat, darat ti baro, ken nagnanayon at ulag. Isa amay buyak to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramitin nyo daytoy, pangilaglagip iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babae iti Diyos mo, ken kapanagungan, amin sa lakan, sa amin sa pisahan. Iti ngarod pa na ilagid mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapot iti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kamo ken katayng paay mo amay kari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo. Pagkay sana kami kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaysa na piti sa nalubungan kat parayrayon tayat na ang Diyosan. Laglagi pa man nila Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang payapo dagiti kakabsat mi api musayan. Asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takahasim kada kami. Aramidam ko maamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiramod kam to ken gasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles. Ken dagiti amin na sa santo. Isuda nakapudno nga nagserbigan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwata ang mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na imigan ka man nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, kung tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama, Mamimamila sa kasalanan, madaydayaw ko makinagan mo, damtay ko makikagayam,
matungpal kumakinangkin mo, ito'y nag-aakas sa nilangit. Item kadakam dandaw ito'y tikanin mi ti patinayong haldaw. Pakawalan dagiti basol mi akas met pangmakawan mi, kadagiti ng kabasol kada kami. Dinamet baybayan o mano ko ti Suliso, sa lakan na makikiyaki. Dawatin mi kan kaapo tay salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mahilisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanan namain mi. Kanitiya ay Yeso Kristo anang isalakan kada kami. Tapuan tituray kabalakabalingken dayaw dagalayo na dito sa O apo mi ang Yeso Kristo pinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngagapo kaniya ited ko kada kayo. Saan ka dagiti basbasol mi ti mingminam no di kat ti pamati ti iglesia. Kat kas mayan nuro ti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuha na ti kapiyaken panagkaykaysa si kang agbiyaken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kapya ti apo kan kanayon kung agda kada kayo. Basta pamamit ka. Ipaay kayo ti kapya iti tunggal maysa kada kayo. Kapya, kapya. Cordero de Dios, manikat ka itaspaso ti lubong, kasya na kami. Cordero de Dios, manikat ka itaspaso ti lubong, kasya na kami. Cordero de Dios, manikat ka itaspaso ti lubong, item ka kapya. At ito'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa maikat kare ti basbasol ti lupo. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo niya kay kanino ayaman niya, Iti hindi may sila sa umupay, may magtutuloy ka lang. Umararag tayo. Ako'y nawag mi ti bagikan dara ti anak mo, ipaay mo ka ti grasya na, samayin na ti bagikan kararuami. Iti kasta ti bilad na ti maniturong ti panagbiag ni asaan ka at ikinit mi. Kapukin Apo Meso Kristo nga anak mo kat Diyos, isa makipagbiag kan makipagarikan ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti enggan. Amen. Ti adoration tayo madamdaman, iraman nyo mga Apong ikararagan. Intention nyo, iti parokya ti San Juan Abra para ti recollection na nabila. Ti Apo at Apo makata kayo. Basta pamamit Intention ka. na kayo ti man nakabalik na Diyos, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Kalpasan ti na Santo na misa, hintayo iti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ni Diyos. Salutaris Hostia, Requiem
Jesus Deum, Deus Filia, Darubur fel auxilium, Omni Trinoque Domino, si sempiterna gloria, qui vitam sibi